A dyma ni bore ar ôl sefydlu'r Mair yn Man Llambed, y cynghorydd Rob Phillips. Mas yn y dre yn barod. Do, wedi bod mas i gael brecwast, bach o siopa, cefnogi busnes y lleol. Iawn. Seremoni urddasol neithwr yn y coleg. Do, ddim wych, oedd dros gant o bobl yna, ac o'n i'n bles iawn, nath popeth yn iawn, ac oedd e'n neis i gael gymaint o bobl o'r gymuned na i ddiolch i nhw am eu gwaith trwy'r flwyddyn. Yn dy areth sefydlu, Rob, bod ti'n sôn am nifer o bethau ti'n bwriadu cyflawni yn ystod y flwyddyn, a un ohonyn nhw yw'r syniadau newydd mae'r gyfer datblygu'r dre. Do, yna'n rili bwysig bod pawb yn cael bwydo mewn i'r cynllun lle yma. Mae cyfle ni i gael dylanwad mawr ar unrhyw ddatblygu sy'n digwydd. Mae'n mor bwysig, achos mae eisiau ni siapo'r dre. Ni ffili stopo datblygiad, ond mae cyfle dyn ni i reoli eisiau bod fe'n digwydd, fel bod yn digwydd er bydd y dre. A dyma'r ail droi ti fod yn fair y dre. O ble mae'r ysbrydoliaeth a'r cydwybod mae'n dod i wasanaethu'r bobl? Wel, mae'n rhaid dwlu ar Llambed. Fi bod yma ers 5 mlynedd ar ugain erbyn hyn. Fi'n caru y dre, fi yn dwlu ar y lle, a fi jyst eisiau gwneud yn rhan i helpu'r dre i gadw beth sy'n arbennig amdano fe, sef y gymuned, y siopau, y diwylliant, yr iaith yn bwysig, a jyst yn chwarae'n rôl i gymryd yn rhan yn cefnogi ac i hyrwyddo yna. Wel, diolch i ti am y sgwrs a llongyfarch pob dymuniad da yn y flwyddyn sydd i ddod. Diolch yn fawr iawn.